A siangtho pen Khristu si le sa pawi. Lungdamna Lai Siangtho, Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 9, a neu 11 pan 17 ciang. Mihonpite in tua thu a theih uh ciangin amah a zui uh hi. Jesu in amaute na muakin Pasian gam thu hilh a, a cidam lote a damsak hi. Ni a tum dektak ciangin 12te in ama kiangah va pai uh a, khuaneu khuatate ah pai-in a nek ding uh le a zintun nading uh a zon theih nadingun mihonpite sawlkhia in, bang hang hiam cihleh hih lai mun in gamlak ahi hi, a ci uh hi. Ahi hangin Jesu in amaute kiangah, amau nek ding an note in bang khatpeuh pia un, a ci hi. Amaute in, kote pai-in hih mi khempeuh ading an ka lei kei uh leh, anlum nga le ngasa nih bek ka nei uh hi, a ci uh hi. Bang hang hiam cihleh tua munah pasal bek zong 5000 bang a om uh hi. Amah in amaute pawlkhat 50 ta-in a pawl a pawlin tusak un, ci-in a nungzuite thu a pia hi. Nungzuite in a thupiak bangin mi khempeuh a tusak uh hi. Tua ciangin Jesu in tua khomun nga le ngasa nih la-in vantung lam ento a, thupha a piak khit ciangin balnenin mipite mai-ah lui dingin a nungzuite a pia hi. Amaute khempeuh in ne uh a, a vekpi un a kham khit uh ciangin a khamvalte uh a neng a themte kaikhawm uh a, seng 12 dim a ngah uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.